সবে হাত দাগি বলে এটা হাত দাগি দিও নেক্সট ডে লাগে সং আপলোড কে যে তুম লংলে পেক থে সোলার বা লংলে পেক থে সোলার প্রজেক্ট বা লংলে পেক থে ঠিক আছে থ্যাংক ইউ journalist tumhan dame nili tumhin panel tumhan kachurupa jiriglo nili tumlong apor panel tumlong palepot aphangsi alamel bahelo pini nili tumlata Karbi Anglong solar power project affected people's rights committee pen so committee pen nili tumta awareness program deng ponlo labang so awareness program bela henlo je ADP guidelines Asian Development Bank pen ala funding agency pen a bank pen guidelines ateng lo tangte rada tumhan consultancy pi pamenahi rada tumhan labang so project aputhak A to Z upima ke me ke nolam han pameni labang so puthake ke damtang por ke than pon pede da than pon pede da joksi ilitum pini labang so phan awareness ilitum deng ponlong da sipini labang so a program long dame nangache tongdun nili hindo pranab dole alang libangke Southeast Asia activist lo da penili tumlong land rights joint struggle committee subroto alangli do ilitumlong alangli tamil tumhan ithini lamang thanunji asi pini ke do bangke la henlo je rong inkoi raket thomarat tu that affected lo la solar project aputhak 18000 bighas alongli la so alongli ahem phutum sai se lo Karbi Anglong Autonomous Council pen ADB fan report pilo je 92.5% alongli ke wasted land unproductive land kasuli le along le pukipu lake falsely puitum kini adlo athema rat tum se dak longle dak si dobom thak bom busi tum thek longlo dak si check herin akhiti claim bom lapen ka duk ko weta mel tum dak rural economy fundamental tum dak chu claim bom si tum thek long la so long pen only 5.8% along le si la dak ke du ke thak tum se rai chot pu bang ke chok chi usin tum rat phan pini pachini chunang la si non ke wang ji lang por tame dak la bangso rat tum longle pek thek the pulo asila bangso kachisong ingtang kring pen non ke wang dang lang tame deng ponji pusil tum pini chini pon lo lalo asinon amar majot ase pranab dole he will also speak something about that to this gathering humri pen nang tum ke thek long pen nang tum pi pu yesala bangso project tha laso solar project aputhak nilitum mate nilihin kipu mate rat phan ke pachini kangtung सरकार हां पचिनी कांगतुंग आलाम थेकेर पुहानलो जेला 18000 बिखा सालों ले अबांके दाग बोर्जन आरा तुमके पेक थे पुसी अबां खुतिन दा निजेलो सिता आंक्राक पेने तुम बिरटा केलोंग दुना तेंग पोते अधोक तुम फान कुमाने तुम किथेर अदो पुसी अर्जुलो लासी अमुत पियलाम मंगल हालो लासो 18000 बिखा सालों ले अबांके एपीडीसीएल अफान काउंसिल तुम किपीडेजी फासिला तुम चिसिक तांगलो lapen APDCL lapen council tum chelangsi ADB Asian Development Bank tum phan khodai deji sila tum kachisiklo lasi nil tum kachinda mateng polrangte lake council tum longle kachujor 18000 bikha long le kachujor je phansila tum chisiklo lasi labangso 18000 bikha long le long bangke rara tum chidon thek thei pusi pini dak amai long tame kaduk abeta ratun da opinion pilo lasinil tum hin pen ka chunuri kang tungal halo council tum labang so lambang mathapa mera la 18000 bikhas along le bangke APDCL fan ki pipe deje fan se nili hin pen chunuri lo nil tum hin pen chunuri lo la penil tum kar julong teng polong te Asian Development Bank tum bangke jongsi dak kido arara tum jongsi chidon de pu ang thek paklang thek gedlo ang thek dokok lo polong te Asian Development Bank tum bangke la solar project aphan tangkai sponsor sei pusi alang tum pen kaningje pudan tum birta longdun athe Asian Development Bank tum si tangka dak pene sponsor ji la si dak poisa pidet pen mo api alama ki dokoklo polote la tum atangka bangke na hokdet pu pulat na kache pheri du pusan tum arjulong athe ma la dak la so 18000 bikhas along le aphan 4000 crore atangka pen si kinam ji han kache sik pusti dum arjulong lasi la 4000 crore atangka kachi palong log je phansi council of an APDCL tum kabur I putan tum birta longdun lasi labangso 18000 bikhas along le solar project han ki pia bangke lake Karbi Anglong arhara phanle lake
kipi kali mate Karbi Anglong arat alle fan lagi hodai kali lake ha West Bengal Kolkata Delhi Mumbai long kido akiche so tumpan me kapat dorji fansi dak solar project bangke biji lape lasi Karbi Anglong arat tumsi nagi lapen nili kanko adusi nili kane kang tung lahalo labangso akisung ke lake borjan arat chole kisung kali lake Karbi Anglong arat kisung lo lake labangso 18,000 because along lake dam ju ke lake dak borjan havar det along lake dam kali lake Karbi Anglong along lake dam lo lapot si nili to mehin penke ke wang tujiar nianta labangso solar project aphan council pen kapapilong le deji fans tin tum ing tangkring pen chi song punji pusin tin ke chisik du